Singgih Sang Hyang Narayana. Inggih. Kaping ajeng ring linggih Ida Pragayan Sang Hyang Parama Wisésa, Ratu Sang Hyang Widi Wasa, Pragayan Sang Hyang Narayana. Miwah Sang Hyang Saraswati. Nglantur taler ring linggih Idané sané mapragayan Sang Hyang Sarin-sarin Sastrané, Ida Sang Hyang Brahma Patni. Asih sembah pangarcana. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu, Ratu sesuunan titiangé. Ledang mangkin Ratu nyuécanin ring sembah pangubaktin titiangé puniki. Asung Ratu mangicén. Riantuk madasar antuk manah titiangé sané jlanggah-langgana pisan, banget titiang nunas pasuécan Ratu, ledangang Ratu, ledangang mangkin icayang. Panugrahan Maha Suci. Yén sané jlungsur tunas titiang ring linggih Paduka Betari, duaning titiang wacén daging-daging kekawinan, ya wantah ja pawara nugraha sané maraga suci tan pleten. Tan katibén bayu kéweh. Wastu raris mriki. mrasidayang titiang jaga nagingin ring sajeroning wacén pakardinné puniki, malih nénten titiang katibén antuk baya kéwuhé punika. Déning titiang lintang pangkat. Majanten Ratu Singgih Paduka Betara, titiang damuh Paduka Betara puniki purun malaksana kadi jelanggah langgana pisan, cangkah cumangkah sikian titiangé. Ngantosin itiasa luwih Riantuk kadi sikian titiangé purun ja ngwacén daging-daging pakardin Ida Sang Maraga Kawi Agung sané maparagayan itiasa utama. Sané mungguh Tur madasar antuk Ida sané ja ngayuwakti wantah ja nedun sakakriket tur maning kadadosang punika bantang kawicirta sané mungguh tan ja wénten tios. Ring kakawin Ramayana. Saking pustaka sané kalintang jum sampun kasumbung ring jagaté, inggih punika wantah sané kabaos kekawian Ramayana. Lantur pangaseman titiang. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Né mangkin mungguing raris panglantur minakadi daging atur pangaksaman titiangé. Ya. Maring Bagawan Walmiki. Wantah ja teka majeng ring linggih Ida Sang Maraga Pangawi Agung sané ngardi kekawian Ramayanané puniki wantah linggih Ida Bagawan Walmiki. Ya. Sinuhun Sang Kawiraja. Yén indik utaman Ida Begawan Walmiki, ih, Déwa Ratu Agung, sampun ja kasumbung maring jagaté. Ida sané pinaka pangawi agung sampun kaletah pisan. Ledang Ratu mangicénin. Om Swastiastu. Dumugi ja Ratu micayang minakadi wara nugraha ring sikian titiangé, Ratu. Sarin taksu bekel urip. Ri sajeroning titiang ngwacén pakardin Ida Sang Maraga Kawi Agung, linggih Iratu. Tabib ulun Begawan Walmiki paragian Iratuné, mangda ledang Iratu micayang aji kurban ring sikian titiangé. Gagiatané sida Gumanti raris mrasidayang punika sida ngwetuang taksu malih prasida anggén titiang bekel ring sajeroning titiang maurip, sida punika ngamargiang sakaluir daging carita. Kawigunan mautama. Sasampun raris mrasidayang punika ngamargiang, sida rauh katanggu antuk titiang nyaritayang, mangda mrasidayang mawiguna. Wih, ring sajeroning kautaman urip ring jagat, ya. Déwi Sita masatya nami. Sasampuné puput antuk linggih Ida Sang Maraga Pangawi Agung, mipil kaiketan dados bantang carita mamurda Déwi Sita Masatya. Magi wastu Banget wiakti pinglungsur titiangé dumugi ja raris mrasidayang. Sida ngalih. Yadiastun kenya nénten ja kalangkung becik, kémaon acepan titiang. Mangda mrasidayang ngledangin kayun Aratu Ida Dané para pangrenga sinareng sami.